Yang sebentar rumah jotonon khulumbai khe tini ang ani rechabung no rechabjak recording nongkhajak jotono khanajak wngkhana hinui khaklaio jotono enjoy khaikana hinai tini nongni thani ang rechabung no rechabui khanao tini rechabung no swinai takogo korani dara da bisram tai anu chubanai blogirnai bukuk piria debruma bai piria belekno hambai bai piria nobo tai anu da bisram nobo bai phalaya tai norok nobo jotono hambai norok jotono enjoy khailekena tongkhulai kena masala kena noi taksa jorotei जों नायमाखा नबजागि दङ भिडिअ खायनाय न बेलेगखौनो हामबाय याखोनो मोसौखौ जोंनि जुनारि हुकुमु प्रडाक्सन बेलेगखौनो हामबाय जोंनि जुनारि हुकुमनि अनार दाराकेस नन बेलेगखौनो हामबाय मारो ताई आबनो जोंनि हिरु हिरे नोंनाय जोंनि ताखक अमूल्य nono belekana hambai tai sini bukuk ani friends no heroine nai family nono belekana hambai bai phalai hambai nongni date si asjora nugo tini songnai mangkha 3 million kha tapsa jorotei sini o video or jamgo khanga thei patei fugo bini ketei oke nongno norok tano wasi pun norok samar gunung ya pernah ke tini sakmang kisah nongno tercapai kenal mana pasang kawara tadi tercapai nongno danai ani samani saya toh mana kadi ani tercamu saya toh mana kadi kisah zaman cakang tercapai kenal saya toh nai belai khangati patei khogbo bini ketei chausinai di busuk tho bini yangni fatei sasi fatei de chanai bangla fatei de chanai nengano sakhe bano no charnai nengano sakhe bano no charnai nini nai thong no nugui ani kha kobor chakha nini goro no nugui ani kha kmai thaka boro tangnai boro chanai angle silia boro tangnai boro chanai angle silia hey khanga thik patei khubbo bini ketei chausinai di busuk tho bini yangi fatei sagdo koromo saku purberi kaham nukti keno selarong mana mucung jago KTM kasaja sikela cela kaham nukti keno beri rog rethari tonggo nini nai thong no nugui ani kha kobor chakha nini goro no nugui ani kha kmai thaka boro tongnai boro chanai angle silia boro tongnai boro chanai angle silia hey khanga thik patei khubbo bini ketei chausinai di busuk tho bini ani fatei belai hambai an loge gitar bukrei keyboard bukrei bazana kri ba asa khna tobre na tobo wasibeno norok kano to sak mangono ge khorsa mane aun boy sap rasa sap sikya tini ang sai khana kanong no belai hambai amake no phai tonglo tai bo katal nong nang text video next video phebro rasa bi khana no shot chini tem gan ongri tongani nabu ketal abono nongno kisah rasa bi khana tini ojo ka to rasa bi malia asjor tenya tini belekan hambai jotono no